So, kuneti alasma, kunetoi, foude. Alles goed, alles okidoki, mooi tori. Goed, dan onderbaka. Mibe abwang akrudera nu dat mi bode of vrijdag of zaterdag. Maar vanwege wat drukte en natuurlijk wat internetprobleem. Make mijn bemango live today. A weekend. Maar today dat unde en dat wat taki dat we chare wakaji. Toch? We hebben we tak voor tu pisi today. A first pisi dan we crew deri fu fanya libi. Sa fanya libi. Toch? En a tweede wang. If ruimte is, als er nog ruimte is, dan gaan we praten over. Dan wordt dat voor. Droma. Maar even, want biggie matief me bel me ja. Hi Paul. We maken moeite bij. Ah? No. Make me belly dadelijk. Mogo live even met de live bezig ba. Maar make me belly dadelijk. Asset me brother. Oké. Goed. Ja. Mooi zo. Nee toch, dit soort mensen belly dan. Even ruimte hebben voor zo. Ja toch. De mensen wel zomaar. Goed. Kuneti sisa Lucille Banel dapenap tata sisa Judith Sinester sisa Jennifer Banket Valerie Dors Koronuma Odi Yolle Bolle Banku Koroni Marjorie Koeler lang niet gezien, maar goed, ik denk dat de brother Jonathan Narden, Sisa Sintja Held, Matje, Fafi Miskat. Mi brother Jong, aigo, goed zo. Ja toch. Cindy Rupchan, Mayana Anna, ja toch, Miss Sadape, na Tata, aigo no, Moitori, Andy Tayyip, Martha Stars, Consuela Boldewijn, Coronuma, hallo. Simon Harvey, even kijken hoor, Suma de Moro, Rachel Gadem, Sharon Alberg, Melvin Garrett, Feden Boy, Dennis Jagu, ja toch, mi Hindu brada, Donovan Loswijk, Florina Heuk. Mooi zo. En natuurlijk schuiven er meer mensen bij straks. Toch? Dan. Maar goed. Fanya Libi. Een imsam nomotaki. Een te Libi fanya. Tik de fanya na Libi. Da imsap taki Libi nok napji. Toch? Fanya Libi da differenti fasi. Awaf de fasi na. Kotaki ye waka toch ala CP go ye waka isabi Bobby Wade eigenlijk toch de tak ai dapem kan go dapem kan fenwa preti nyang isabi it depende toch en de soort sandati aan een boembosani want op een gegeven moment dan you know tak bumbu tori moro toch yo tak fanya tori lek fe fanya lek fasma fanya gba na so bige tak walo fanya santu isi en
Ala de sot san dati. No mek libi knapji. Omdat te fukba dan ino ap hou vast in na libi. Toch? Ino twijfel in na libi. Maar ino ap hou vast no aan zee. Omdat op een gegeven moment smaserevi ook een bige vrede vi. Smogo op wang wa hertra beeld, wa hertra denki, wa hertra fasi do luku kon komitju. Isi fanya fanya. Wan trapis fu fanya fanya na Tideneti Sribi, Oost, Tamare Sribi, Zuid, Tratamare Sribi, West, Adine Bakay Sribi, Noord, toch? Na fanya fanya libi. Dat want taki, you know, abi, wang, presi, toch? Pe you kan chari, asking kon tot rust. You see? En hem go na taki, tego so, da kade ya wan bedi dape. You see? Kade ya wan schatje of kade ye gwa wan heer dape. Maar sa you no sabi, na ti no dape, you no sab. If omen trasma e kon don tapa sen bedi dati. You see? Maar je go dape, je go do, je sribi. En vaak genoeg, zo frappant, zo merkwaardig, vaak genoeg, net is maar, dat e jompe bari, toch? Dat dena, mina kultu, mina yeye bribisma, toch? Trawa loptaki, mina kulturusma. If you na kulturusma, dene libi fanya fanya. Nee, dat je probeert wat in na libi, na proberen. Toch? Wala mala, we proberen voor libi wat verantwoord te vassen. A proberen. Met dat proberen, omdat me ook toen naar libisma, en je weet, soms, zo lees je, a verleiding voor wat losani na libi, hij bigi, hij overheers. Is je? Dus daarom met dat we proberen libi wat verantwoord te vassen. Toch? Soms lukt het, maar dat wil zeggen, wanneer het gelukt is bij de ene, dat wil zeggen, je hebt een hele sterke wil, en dan desma dati, desma nanga wat tranga wani, desma dati, dat ik een onderscheiding, dat je disi asapak mopo, asapak napu, en asap awango. Toch? Zo lees je a kriboy pisi, a laatste pisi, no ete in zicht. Is je? Fanya libi, wat trapis fu fanya libi, na inokadi in also, nanga wan you partner contact so. Maar alla day, we mek trobi. Alla day, wala bigi taki. Toch? Mananga uma, emek siba, da ano bumbu sani. Isi? Ano kan boom. Seref ano boom. Toch na fanya. Wanda saipsa, waf den tusma, ook mopo ita oso. Do gwe, do waf den kotik mopo. Wist later ook kombaka. Toch? Maar voor me, a moment dat hij ook gwe. En dan sap ete pe ego toe. Maar ook gwe, ook kotik mopo gwe. Isi? Na fanya. Wat ook gwe zo. Toch? En in de meeste gevallen, deze Ogweso, kadagwa wan sa, kadagwa wan brada, toch? Kadagwa wan tanta, kadagwa nemma, kade fo fefi presi ago. Isi? Fu sukun leti. Makande anap leti. En if ina leti, da yogo sukun leti, dat wan taki, yogo nanga fufye shio lei. Isi?
Toch? Fika Finleti. En dat is het niet. Je ziet toch? Dus afanya Libi Pisi. En dan een boemboe sani. Vanuit Abribi, a Winti Bribi bekeken. Dat is het niet goed. Je ziet? We taki van. Te proberi. Voor Libi wale speki fasi. Wa verantwoord fasi. Toch? Dan. Moro snel. Je doro. Moro snel. Moro esi. Passi doro. E opoji in na Libi. Je ziet? Maar if je doet de sandati, dan Libi non knap ji. Dat je nog abhouvas in na Libi. Toch? En te je nog abhouvas in na Libi, dan is het makkelijk die vinger wijzen naar anderen dat na trouwen het doe je. Maar we gaan niet kijken van samen doen schrevi. Je ziet? Natuurlijk mag je een mening hebben. Je mag je eigen mening hebben over zaken. Toch? Het mag. Maar soms ligt het aan de manier hoe je mening ventileert. Toch? Omdat solliciteer je ventileert je mening. Toch? En wat zijn mensen? Ik zie het ook op Facebook. Toch? We doen het om geweldig over te komen. En soms kijk ik, als ik lees, dan denk ik van, maar was het nodig om het zo te brengen? Toch? Is het nodig? Toch? Kan je misschien even go in de fout solliciteren? Kan je misschien even go in de fout toe? Weet je maar, solliciteren, tegen bepaalde sani, tegen lease bepaalde sani. Toch? Dan denk je van nee, oh nee, nee. En dan ben je dan ben je reageert, dan ben je scroll door. Ik scroll door omdat, vooral op FB, soms zetten mensen bepaalde dingen, toch? De carnere. En ook toe dat na Fanya Libi, want Mitaki, toch? Mitaki, toch? Fasandra Gesser de, Misaptaka da Facebook, Fafafa, Cornelis, Mokum de, toch? De F niet tegen, want aan via Facebook dan, Mino Konanga, Wallo Boch, dat mo potining, dat mo te dat aina dat, zodat me bedoel vieren. Isabi? Mino konanga boch. Mas mo kanga boch. Pot odo na Facebook. Dat wat ik ifanya. Ino sabi srefi. Te sabi srefi. Toch? Dat doe je zulke dingen niet. Geloof me, dat doe je zulke dingen niet. Toch? En daarom weet ik van. Probeer je voor tijdsreef waka. En soms moet je wringen door het leven. Voor komt napa tapi futu. Toch? Zo biggie zei de. Dan kan ik abi 40, 50 jaar, 30 jaar. Vaak genoeg gaan we ervan uit van 18, 19 jaar, 20 jaar. Toch? De visitaki. A jongen dat hij wringen schreef naar Libi, awang wale speki fasi, toch? Voor knapi naar Libi, dan weet ik I make moeite, maar you know, want je kan op 40, 50, 55, 60 jaar, toch? Maar nooit die wringen schreef in naar Libi, altijd die Libi fanya, toch? Dat in principe dat we taki alati. Maar na trase dat ook een tak van zolang je Libi anolati. Maar wat je, if je 50 jaar no de, wat je 30 jaar terug had moeten doen en had kunnen doen, heb je achterwege gelaten.
Wanneer ga je het doen? Je bent nu 50, dat voelt napoe. Toch? Ote ook napoe. No de, alle blikken, alle blikken, toch? Of kom not aan alle blikken, maar, fusmano die na fanya, toch? Dan, make me taki, 85% in meke tapu, den biggie bedrag voor Suribet. 85%. If mi wina money dati. You see? If mi wina money. Isap sa ye tak dape. If I wina money. If I pabe de bagri. Ibo sa baka brede. I depende. Asan if no de. Asana yum bem roko na fesi. Funo de fanya. Toch? En soms is het lastig. Toch? Soms is het lastig, me kan begrijpen. Toch? Zo lees je na tackle mitisma in na Libi. Meki ay sorry leki na wan fanya Libi de lei. Maar na boom tackle meeting. Mitisma. En alle zijn dat een play. Toch? Dat wil zeggen, je geestelijke bagage. Toch? Je no luku, je geestelijke bagage. Is je? En dat wat taki, we taki vanuit winti, tenen wan Libi, fanya, dan je luku je geestelijke bagage. En zolang je maar lukt je geestelijke bagage, dan geloof me, no een Brianna de, no een probleem in Abi. Kono tak je no een probleem, je gaat hebben, maar zolang een probleem komt, ik kan dus doen, overdenking, toch, tegen mij, voor kan vinden een oplossing, voor een lusu. Toch? Maar te ino doe niks. Dan zit je te kijken wanneer het probleem daar is. Toch? Dat we wallon zo, we wallon. Dat we broeien. We paranoia. En daarom weet ik van, no libi fanya ina libi. No luku you serefi na fanya tu. Toch? Na fanya ide. Toch? Dompo tata botake moi. Tene luki serefi, ya poi wachi serefi mo. Top. Dat want taki akaba so sofi e dorokba. Ebi no denk wans ma wana pis dati. Toch? Takaba so commit you. I depende. Omdat ano wan boom tori. Toch? Winti e giu een richtlijn. Toch? Voor je kan verstaan Libi. En te verstaan Libi, dan Libi is opoji. En te Libi opoji, toch? Dan zeg ik ook één ding. Alle kansen die jou gegeven worden, ga je benutten. Maar dat wil zeggen, je geestelijke backing is optimaal. Is optimaal. En soms kan het voorkomen dat je zit te denken dat Isa amigado jong sang boy fam op sa wiki say kong. Jong fam wat doe. Toch? Te julek alibisma julek a asi. You seti. Je geestelijk fundament potty, toch? Dat altijd wat oplossing deed. Don't put dat